angariiremu. Omushomo gwaba gwebembeirwe abakugu omu by'entaasya omuri Burengyerwa-izooba ahansi y'omuramwa gwa Mindset Change ningashi okuhindura aha miteekateekyere. Ekindikumanya mwine opportunities nyingi, egi association don't just stop at collecting money and save it, you can make some good public whatever, you can be good MCs. Robert Asiimwe, omukugu omu by'entaasya owaaba ari omugambi mukuru omu kubangura abanyamakuru aba, yaagira ngu baingi bakozire amaziina kwonka gabafeereire busha. Abanyamahurire n'omurimo murungi ogu barikukora, nibagyenda barangaanwa, ensi yoona buri muntu oshanga neemumanya. Kwonka ku kirikugira ngu kyabaho omwe n'omwe kontrakiti y'omurimo yaarugaho nainga shi yaagira enshonga ezaamuremesa kukora, ku arikugyenda abura, it's on record. Nikiba nikyoreka ngu okubura kwabo kwine enshonga ezirikukomookamu. Eky'okubanza, n'abantu ku barikuba bari aha mbeho bamanywa munonga, mbwenu baba bari omu bantu benda kweyoreka nk'abaine kandi bataine. Ekirikubaasa ngu buri ku baatunga koona, ako kariibwa kahwaho. Abashomesa batari bamwe na bamwe baheereize abanyamakuru amagezi g'okutandikaho za bizinesi ezindi aha rubaju okugira ngu bareke kwesiga omushaara ogu barikufuna. Naabashoboorora aha ku baakubaasa kukora amakuru kandi omuringo gumwe bakagaruka bakahinga obutuzi. Obutuzi n'ekintu kitakuhenda kandi kitakwetaaga tayimu nyingi ahabw'okuba n'ekintu ekikwetaaga akasente kakye kandi ekikutwara obwire bukye kukura. Waaba nooreeba nk'ogu omusiri ogu nkwaitse, ogu nibagweta mushroom garden, nigurugaho kiro ibiri bwanyima y'ameezi abiri kandi nigukura omu period ya one week, ya two weeks. Nyowe omujinya gwangye gwona ndi munonga aha kintu eki barikweta empower the girl child ninga omwana w'omwishiki nawe arugeyo na munonga nkaimwe abari omu mahurire ahabw'okugira ngu tukaba nitumanya amahurire, tekinologye, IT n'ebintu by'aboojo kwonka itwe nk'abaana b'abaishiki tushemereire kutwara puratifoomu egi tukeebaisaho okamanya ngu ori omu mahurire kwonka oine kukora your side hustle ebi barikweta side business. Abanyamakuru abarikwegitira omu kibiina eki ekya Sheema Journalists Association ababangurwa baahayo ebiteekateeko byabo. N'okumanya ngu twine kuteekateeka kusinga aha ku turikuteekateeka. Ekyakabiri, twine kukora munonga okuteekamu amaani okuhikiiriza ebyo byona ebi tuhikire kuba nitukora. Gashakwa Michael Twakiire.